Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer DC ya da DE hata kodunu işleyeceğiz. Makinenin kapağı ile ilgilidir bu hata kodu. İçeri bakın, kapağın kenarına herhangi bir çamaşırın sıkışıp sıkışmadığını kontrol edin veya kapağın iyice kapanıp kapanmadığını kontrol edin. Bunlardan sonra makineyi yeniden çalıştırın. Sorun geçmezse Samsung yetkili servisine başvurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.